Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Нони. Бүгін біз Батыр Бала ойынын жалғастырамыз. Бұл 10-шы бөлім. Өткен бөлімде дәл осы жерден тоқтадық. Достар, видеоны бастамас бұрын осы видеоға лайктарыңды бастастаңдар. Біз болса бастаймыз. Кеттік. Достар, мені көріп қоймау керек андағылар. Фу, достар, 10-шы бөлім. Өте қызықты болып жатыр. Миссиялары барған сайын қиын. Так, ан жақта адамдар бар. Ема, мен көрмей ма, мен... Давай. Есті? Аса қатты мән берген жоқ. Фу-ху-ху. Өткеттім, достар, ана жерде өткеттім. Адамдар мені көрген жоқ. Біз болса, ана жерде секіреміз ба, не істейміз? Мәс, саған секіріп жабыс қаламыз ба? Я-я, дәл солай. Так, мына жерді ашамыз ғой, мына жағынан тұрамыз. Я, достар, лайктарымызды басып, басып отырамыз. Ал біз мына жақта... так... Кран. Кран, ана, кранды управлять істен ба, бірдеңе мен. Лифт. Мына лифт қозғалмайды. Демек, мен экранның үстіне секіріп түсем ғой, а? Ема, ананың үстіне секіріп түсім керекпін ба мен? Опа, базар жоқ. Так, мына жағынан түсем ғой, а? Аха. О! Ема! А, астына мен түсе алмаймын. Так, үстіне қарай жүреді екенбіз, демек. Наған жақындаймыз ба, не? Жо, бұған жақындаудың қажеті жоқ, біз жай ғана төбеге қарай көтерілуіміз керек ба? А, мына жерге тұрып аламыз. Я, не болды одан? Тұрып алдық. Мына жақта ештеңе жоқ. Мынаны управлять етсек. А, на жаха бұрылады екен ғой. Міне. Я. Осы баспалдаққа мен жабысуым керек, достар. Кеттік ал. Керемет, достар, керемет. Миссиямыз одан әрі қызық болып жатыр. Соңында не болатыны маған қызық. Анау немене астындағы үлкен машина ма? Военный? Суға түсен ба, түспейін ба? Түсетін сияқтымын. Ана, қыз жоқ шығар, ая? Қыз жоқ шығар? Уф, жоқ екен. А, қыздан қорқатын болдық, о? А, тоқтаттым суды. Суды тоқтаттым, енді артқа қайтамыз. Ана, астында бір не бар екен, достар, қарандар. Қызыл тартатын бірденгелер. Опа! Я, көргем жақсы олтын аншы. Давай, ашыл. О! Ашылды. Кіреміз астынан. Кірмей ма не? В смысле? Так. На жерден кірмейтін сияқты, походу. А, енді мұнан нетем ба? Так. Енді бірдеңе болады бізде қаз. Астын ашы бердім, енді мынаны қостым. Судың бәрін тарта алатын шар қазе. Әлде өзім түсем ба астына? Я, мені тарта алатын сияқты. Давай. А, жоқ. А, блин! Астында да, ана жерде да тартатын нәрсе бар екен ғой. Тоқта, нан тоқтатамыз. Давай, кеттік ал. Судың астында да бар екен тартатын нәрсе. Міне, осыны ашуымыз керек. Давай. Опа.
В смысле? Наны тартамыз, тартамыз. Давай, давай. Ұстап тұрсаң ашылады ана жер. Мен сол жерге кіріп кетуім керекпін, е? Мен ана, короче, ананы қосуым керек қой. Бағана қосып мына жерге кеп тарта беруім керек екен. Так. Су басталмай жатып, қатты тартпай жатып мына жерге жетіп алуым керек. Давай, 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 давай. Жет, жет, жет. Жет. Опа, үлгердім достар, үлгердім, үлгердім. Енді ана жерге кіріп кетеміз қазір. Уу! Ема! Ема! Эй! На бағана адамдар ғой ана жақта тұрған. Ема! Ема, немене мынау? Мен жалаңашпын. Мына жерде адамдар тұр. Мен бағана ана жақтан көрдім ғой осы адамдарды. На тоқты суырып тастай ма, не істейді? Қаз тоқта, бірінші мына жақты барып көрейін да мен. Мына жерге жақындаймын ба? Жақындасам бола ма? Болмай ма, е? Ема, ана аяқ адамдардың бастарына қара бәрі қосылып қалған бір жерде. Қан жақындасам мен тартып алмаймын екен? Е, тартып алмайды екен. Налар жылуға болады. Айбы, айбы, немене мынау? Айбы, бірдеңесін жұлып алды мананың. Тоқта, мына жерде бір тоқ бар екен, осылар жұлып көрші сразу. Давай, давай. Жұлынбайды екен мына тоқтар ше. Давай, давай, давай. Ху, бүкіл күшіңмен тарт. Жоқ, жұлынбайды. Жұлынбайды, демек мен мына жақта... Мына датчиктардың бәрін суырып тастауым керек. Давай, давай, давай. Эй, тартпа! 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 Уф! Ема! Ішінен бір қол шықты, достар. Қол! Ема! Так, тағы да екі датчик қалды. Екі датчик. Так, қорқынышты кемналар бар ғой, бәлелер. Давай, давай, тартамыз, тартамыз, тартамыз. Айбе. Ё-моё, не болды? Ема, мен қозғалтып атыр мынаны. Ё-моё, қандай жеркенішті құбылыс мынау, не мынау? Адамдардың аяқтары, қолдары бәрі бір жерге жиналып қалған бір домалаққа. Ё-моё, достар, мен мынаны управ... Ай, бы... Фу! Фу, достар, қараңдаш, ай, бы... Ема, ананы тартып атын. Ем, а... Я, давай, давай, тарт! Ема! Біз на... Адамдарға, адамдардан кейгі алайын деп атырым, походу. Ема! Ё-майо! Монстр! Ема! Тұр, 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 тұр! Ем! Ема! Е! Достар, шок! Шок контент, достар, мынан қарандар, мен не болып кеттім? Мәссан, давай, бұзып өт, бұзып өт. Жұлып таста, давай, давай, давай. Біз, короче, достар, кейгі алып атырық, кейгі алып атырық. Ема, кейгі алып атырық. Қарапайым адамдарға эксперимент жасады. Бізді қинады. Жай адамдарды ұрлап кетті. Балаларын, әйелдерін. Солардың бәрі бір үлкен масса болды да. Кет-кеттіге ағайындар, достар, джигелар, өткенде менің қалдырып кеткен адамдарым ғой мыналар. Ема, бәрі эксперимент болған адамдар бәрі жиналып алып, енді біз кейгі алайын деп атырмыз.
Та, мен көтеріндер, көтеріндер. Ема, мен көтер аламан емін алар. Йо-мо-йо, база жоқ, кет, қиратамыз бәрін. Ема, лифттің бұтшын ша... Йо, давай, давай, қират. Бәрін. Бізге кім жамандық жасады, кәне? Тұр, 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 тұр. Сындыр. Ема, давай, давай, давай. Міне сендерге, осы керек пе, да? Осы керек пе сендерге? А, осы керек пе? Бұтшыттарын чарам мен сендердің. Адамдардың үстіне қалай күлгенді көрсетем сендерге. Ишак бастар, тұр, тұр, тұр. Йо-майо, давай, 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 давай. Кет, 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 кет. Айғайлап атыр бәрі, прикиньте. Ема, анан. Жұлып алды ғана нәрсен. Тоқта, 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 давай, нан аламыз да, мына жаққа шарт жаймыз. Давай, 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 давай. Ема! Ема! Көтеріп алам онан, да, тау. Давай, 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 давай. А, бұл жақты сындырамай дегенсің, не? Кет қайтадан мына жаққа. Йо-майо. Нанғара лақтырам мен оны. Или просто ана көтеріп алып, мына жаққа тастау керек сияқты. Кет, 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 кет. Ана жақта жол ашылған шығар бізде. Йо-майо. Давай, давай, давай. Мына жаққа шығуға бола ма? Шығатын жер бар ма, жоқ па? Жоқ, короче, біз жаңағы ящикті ұстап бірдеңе қылуымыз керек, достар. Я-я, нан ұстап алып, біз бірдеңені сындыруымыз керек, давай көтеріп ал. Так, нені сындырамыз бізе? А, ананың үстіне лақтырып жібереміз ба? А, мына жерге қоямыз. Кеттік, кеттік, кеттік. Бүйтіп өту керек екенбіз ғой, давай, давай, давай. Йо! Қират, давай, давай, сындыр бәрін, сындыр. Давай, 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 сындыр. Ез анан, ез. Ема, ез тастадым бір адамды. Еба, давай, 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 давай. Тұр, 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 тұр. Давай, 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 давай. Мә, саған, оңбаған, ез, ез. Ай, бұш, ай, бұш. Йо-майо, достар. Давай, давай, көтер. Көтер аламана, да, и так, есікті. Так, кішкене артқа қайтатын сияқтымыз, мына жақта артта басқа бір жер бар сияқты. Иә, су бар бізде, мына жақта су бар екен. Так, судан тұрамыз. Йо-майо. Мынандай нәрсені көтеріп алдым. Ана жерді ұрамыз ғой, типа осы мені. Давай, кет, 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 кет. Ема, достар, қараңдарш. Төбеге көтер бал, төбеге көтер бал, төбеге көтер бал. Давай, давай, көтер. Көтер, ой, ема, жібере салғаныз. Ана, есікті ұрамыз осымен. Ана жағынан, ана жағынан. Ема, адамдар болып, біз, достар, қараңдарш. Бізге эксперимент жасады, короче, адамдар аналар, оңбағандар. Ема, давай, ұр, ұр. Ааа, блин, жіберіп қойды. Көтер, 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 көтер. Аха. Көтер. Қалай көтереді нан? Ұр. Тоқта, тоқта, тоқта. Блин, на есікті на бетонмен осы немен ұру керек қой бізге. Давай, көтер, көтер, көтер. А, ана кнопканы басу керек төбеде, қызыл кнопка тұра не. Ай, жіберіп алма, жіберіп алма. Тоқта, бірінші мына жаққа кішкене тартамыз. Давай, давай. Адамдар қосылып кеткен ғой достар ана жерде. А, йо-майо, кішкене қалды, басылмай қалды. Йо-майо, қасынан өтіп кетті. Йо-майо. Давай, давай, давай. Мә, бастым. Иттер бар, қара, иттер бізге ештеңе істей алмайды.
Так, басшылар қайда? Бұл нәрсені істеген адамдар қайда? Басшылары мен түсіндім ойынды, достар, ойынды түсіндім. Так, мына жер немене бізде? Бассаң көтеріледі. Ема, біз нандағы тұра аламыз ба не? Так. Ана жаққа шығу үшін біз не істейміз? Біз істейміз... Ема, нанғара. Тоқта, нанар сен тарта аламыз ба біз? Давай, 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 ұста, ұста, ұста. Жоқ, бұл нәрсені тарта алмаймыз. Демек, біз наны, на жерге қоятын бізге ящик керек бір. А, мынаны қайтадан алып алады екенбіз ғой, кет, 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 кет. Я, мынаны алып аламыз да, на жерге тастаймыз. Ал, болды. Былай шыға алам ба, шыға алам ба? Давай, давай, давай. Шыға алмайым ба не? Со, былай шыға алмайды кем. Так, наны қойып. Тастай салу керек, сол кезде сразу мініп алу керек үстіне. Давай, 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 давай. О, о, достар, міндім. Хө, кейг аламыз. Бізге жамандық жасаған адамдардан кейг аламыз, достар. Қарапайым халықты. Эксперимент жасаған адамдардан кейг аламыз. Ай, бу. Давай, давай, давай. Қайтадан. Ема, на жерден. Мен размерім кішкентай болып қалды ма не? Ане, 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 адам. Так, ана адам ана жерге бару керек сияқты. Давай, давай, бар, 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 бар. Жоқ, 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 тоқта есікті ашу керек ана. Давай, аш ал. Аш есікті. Кір, жол беріп атыр маған, ана қорқып тұр екен ғой. Ема. Езем мен сен, оңбаған. Бер кел. Ешек бас. Кетті ал, сұйып кетеміз на жерге. Ай бұй, на жерде өт көт. Ай бұй. Бір адам түсіп қалды ма, не қылды? Не, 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 не. Так, на жерге келдік. О, но маған қосылайын деп атыр, достар, қосылайын деп атыр. Давай, қосыл, қосыл, қосыл. Қосыл, дене. Так, ана жерде кнопканы басып қалуым керек қой мен, типа, я. Ішіне лақтырдым, я. Одан не пайда? Так, на жерде бізде үлкен ворота тұр. Ол воротада ештеңе жоқ. Так, кішкене на жаққа қозғалып көреш. Яна на жаққа тастаймыз. Кет, кет, кет на жаққа. Ема. Давай, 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 тұр. Давай, давай, тұрындар, ей. Кейг аламыз. Ояныңдар. Так, на жерде немене бізде? Соғып аша алмаймыз е, мынаны, соғып аша алмаймыз е. Ена төбеде бір люк тұрған сияқты бізде. Йо-майо. Біздің размеріміз бұдан да үлкен сияқты еді жаңа е. Ема. Тоқта, біз наны бірдеңе қылуымыз керек қой біз примерно. На жерге лақтырғанға ол болмайды. На жаққа жүрекші, осында на жақта бірдеңеге лақтыратын сияқтымыз. Тұр. Давай, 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 давай.
Достар, лайктарымызды басамыз әне төбеде. О! Давай, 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 давай. О! Базар жоқ. Кеттік. Мынаның енді маған керегі жоқ шығар. Так, су. Главныйларына баратырқ, достар. Оңбаған осы адамдардың ең главныйларына баратырқ, басшыларына. Давай, жылып ал. От? В смысле, от? Кіреміз ба не мында? Қойш? Кәне, кіріп көреш кәне. Эй-эй-эй. Давай, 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 кір. Кір, кір, кір. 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 Әлде ол жерге кірмейміз ба, е? Ана адамдар қиналады оны ау. А, жағы бомбаны осы жерге лақтыр жібереміз емес ба? Тұр. Давай, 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 давай. Бомба ма бір ящик барады жаңағы. Походу соны лақтыр жібереміз наны. Міне, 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 берге, берге. Берге, осын ана ішіне лақтыр жіберетін сияқтымыз. Білейін, бейшара сорлы адамдар аналарды күйдірді ма, е? Отқа. Отқа күйдірді ма ана бейшараларды. Давай, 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 давай. А, міне, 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 от... А, жағы алтық мынаны, е? А, тоқта, су на жер, су, демек, үстінен өткізіп алу керек. Короче, на от боп жану керек, достар, сосын ана жақта химически нені жар жібереміз. Ема, не деген керемет на миссия. Не деген керемет на миссия. Ұста, ұста, ұста. Ұста, ұста, ұста. Тұр, тұр, тұр. Тұрындар, ей, тұрындар. Аяққа. О, о, о. Қағып ал. Красавчиктер. Шық, шық, шық. Кеттік, енді жарамыз ар жақ, достар. Бағана химический бір бәле тұрет ана жақта. Кеттік, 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 кеттік. Міне, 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 осын жар жүру керек. Мә! Мә саған. Мына жерге тұрамыз ба біз? Жоқ, тұрмаймыз. Ема, не деген керемет миссия, достар. Ай, бұй. Мынау немене? Мынаны по-любому осы жаққа алып келу керек сияқты. Сосын бірден алып алдым. Кран. Әне, ана жақта адамдар. А, міне, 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 мына жерге қоямыз. Үстіне шығамыз. Сөйтеміз да. Тұрамыз. Давай, давай, давай. Блин, кранға қалай шығамыз, е? Әлде кран тартамыз ба? Жоқ, кран тартпаймыз. Так, тоқта, тоқта. А, міне, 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 міне. Міне, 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 міне. Давай, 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 ана жаққа ілдіріп алуым керек па, бір бәле. Әне, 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 әне. Ема! Базар жоқ. Так, енді нан тартамызды ана жаққа шығып кетеміз. Достар, біз кәдімгідей. Біздің нервіміз шыққан ғой, бізді қор қылып ше олар. Эксперименттер жасап бізге. Давай, давай, үстіне шық. Давай! Гоу! Бұл шыта қалды. Так, на жерде адамдар бар. Так, достар, мен қанша миссия қалған қаз менюдан қарап жіберейін, сосын жалғастырамыз. Болды, қарадым, соңғы бөлім екен, достар. Мынау соңғы бөлім, осы ең соңғы біздің миссиямыз екен, достар.
Так, енді осы миссиямызды аяқтап тастайық. Мынаны төбеге ана кнопкеге лақтырамыз енді. Ема, оған күшіміз жете ма біздің? Давай. Айбай, жағы нені алып келу керек. Так, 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 так. Так, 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 бағана не... Блин, оны на жақтан әкел амайсың ғо. Демек... Демек... Наны бетемізді сындыруымыз керек біз на есікті. Бірдене қылып. Ана... На жер сынбайды. Так, мына адамдарға лақтырам ба әлде? Жо, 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 жо. Так, адамдарға лақтырмайым бұны ше. Есікті сындырам. Жо, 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 жо. Так, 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 ойлан, ойлан, но не ойлан. Мынаны адамдарға лақтыр жүретін сияқтымын. Өздеріне лақтырам. Жоқ, олар просто қосып береді екен бейті бе? Давай, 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 давай. Ма, қайтадан қосып бер. Енді түсіндім, достар. Давай, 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 на жаққа лақтырамыз. Давай, давай. Ема, красавчик. Айбой, сол кезде шығып үлгеруім керек па, немен? Так, на адамдарға қайтадан берем. Давай, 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 қосып бір. Давай, давай, қос. Айтпесе, бұтштың чарпсайым кәзір. Давай, гоу, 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 гоу. О, өт кеттін, достар, өт кеттін. Ема, на адамдар кімдер? Ұставал, ұставал, ай. Так, ұстат қызбайын дейді. Бізде мына жақта не бар екен, қане? Баратын жер бар ма, басқа жоқ, мына жер тупик. Демек, ананы мен... Ема! Тоқта. Ұстап алды, достар, қақпанға. Қақпанға түсіріп алды мені, йо-майо. Жоғарға шық қайтадан. Блин, ашылмай тұжы төбесі. Так. О-о. О, базар жоқ. О-о-о. Давай, давай, жыл. Жыл. Керемет, керемет, кет, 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 кет. Давай, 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 шық. Шық! О, шықтық на жерден! Андағылар білмейді пақуды ашалатынымды. Өздерінше мені ұстап алдым де ойлап отыр ғой, а? Так, балықтар... Мен баяғы балықтарым ғынау. Менің балықтарым мені алып барат қаз апаратын жерге. Мәс саған, достар, не деген керемет миссия мұнау. Так, қай жаққа шығам мен? Баспалтаға на жерде, а біз на жаққа шығатын шарымыз. Так, давай, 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 давай. Достар, давай. Кішкене қалды. Бізге істеген жамандықтары үшін біз кегімізді аламыз да. Бұтшыттарын шығарамыз олардың. Так, мына жаққа бара жатырмыз. Ема. Сынама мына жер? О-о-о, сынады екен, сынады екен, сынады екен, достар, қараңдар. Давайте, давайте, жігіттер, давай! Йо! Өлме, ей! Тоқта, тоқта, тоқта! Әй! Өліп қамандыр шайтыр! Так, далаға шықтық, далаға. Ема, өліп қаған жоқ шығармыз? Не олды енді? Жыбырлава тұрт. Так, әлі тірі. Не олды, ей?
Тұрсайш, емайо. Так. Достар, қозғалмай атыр, чё-то қозғалмай жатыр. Неге? Created and directed by? Типа мен наларды құтқарып шығардым ба? Не болдысы мен? Я, құтқарып шығардым. Міне, свободаға шықты, табиғатқа шықтық. Бірақ енді әрі қарата адамдар нетпей ма? Тоқта, өліп қалдық па не сонда? Бізде ойынның авторларының атын шығарып атыр жазуларын. Біз ана адамдармен бірге өліп қалдым ба не? Короче, жасап атқан эксперименттерін тоқтаттым мен, жар жібердім. Я, базаларын бәрін қиратып тастадым, бәрін сындырдым. Бәрін сындырып тастадым. Сөйтіп жаңағыдай главный жаңа химический реакциясыма бірдеңе жаңағыдай бір тесіктердің ішіне бомбаны лақтырып жібердім да. Сөйтіп олардың несін жар жібердім. Енді бұдан әрі олар, по-моему, эксперименттерін жалғастыра алмайды, жаман істерін, по-моему, жалғастыра алмайды. Мен соны тоқтатқан сияқтымын, достар. Басқа адамдарды эксперимент жасауға, оларға денелерін пайдалануға, оларды қинауға. Фу, болмайтын сияқты енді. Мен ойымша сондай сияқты, бірақ мен өзімнің өміріммен рисковат етіп, өзімнің өмірімді қиып, базаларын сындырдым, жарып жібердім. Өзімнің өмірімді қиып, адамзатты құтқарған сияқтымын. Мақсат сондай сияқты на ойынның. Я, достар, керемет болды. Лайктарымызды басамыз. Сіздермен бірге болған Нони Инсайт ойыны батыр бала.